Ok, ¿no? Para que el cliente quiera reservar en el restaurante. ok. La historia 3 es ingreso de datos del cliente, o sea que su Ok, nombre, muy bien. su correo, su número. Sería un etc. formulario, ¿no? Como un formulario. Exactamente, un formulario. Ok, La historia 4, selección de fecha, hora y cantidad de personas. Ya los ok. datos más específicos de la reserva, ¿no? Ajá, muy bien. Y por último, la confirmación del cliente. Ok, muy bien. Esas son las Ok. 5 historias que tenemos. Ok, muy bien. Muy bien. Y su planeación. Pues es esto. Ajá, sí, chicos, pero tienen que tener un plan de iteraciones. ¿Qué fechas van ustedes a qué iteraciones? ¿Cuántas historias van a hacer por iteraciones? ¿Cuánto va a durar cada iteración? Digamos que hasta ahí ya llevan el 50%. Ya nada más le faltaría poner